Ilmad on soojaks läinud ja ratta hooaeg on alanud. Rattaga sõites tuleks alati kanda turvavarustust, näiteks kiivrit. Täna vaatamegi, mis võib juhtuda, kui su sõber ei kanna kiivrit ja õnnetuse korral, kuidas oma sõpra aidata. Kirge läks rattaga sõitma ja kukkus. Nüüd tal on jala peal ja peas suur haav. Esimese asjana peame ratta eest ära tõstma. Seejärel tuleb haavad kinni panna. Kui sul sidemeid ei ole, suru haav kinni mõne riidega. Kui sul on aga sidemed, söö haav ilusti kinni. Selleks võtta kaks sidet. Pane üks side haava sisse ja teisega hakka siduma. Vaata, et rulli otsad saavad ilusti kinni, muidu tuleb veri läbi. Et sõlme teha, tõmba side hästi ülesse, võta ühe käega keskelt kinni ja vii sideme rull tuldud teed tagasi. Ja nüüd sul on kaks otsa, millega saad ilusti sõlme teha. Peahaava sidudes võtab pea ilusti kahe põlve vahele. Pane üks rull haava sisse ja teisega hakka siduma. Vaata, et side läks ilusti kõrvade tagant. Kui sõber on teaduse kaotanud ja ei vasta sulle, on vaja avada ta hingamisteed, pannes kotti talle õlgade alla. Seejärel tõsta sõbra jalad oma põlve peale. Ja kui ulatad, tõsta ka sõbra käed üles, et talle pähe verd juurde tuleks.